Kopi paha ne han he pu, nang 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 dek lang paha. Oi tika, thekthe punon he. Kaningje ta kahai katherak ta therak re. Kopisi therak ning dolang penang song bong ke. Lahai ke dobompo. Langset kar-i re, langset kangtung re, reng piso han chiklem re, piso han pen re no. Hem kedo ke, ne piso kali mati ko, hala ke osomar apai chot. Nang piso, nang methang piso nang dorde tik ta longpo. Nangne, nangne, ne chomat me, chomat ta ingtungte. Pilo nang bang halo son pu don rat ke ha? Nang hang laka, nang han pine yang chotang pon na. Along tin long ta keme avelo, lason avelo. Lahai ning chipoi ta re pijoi lo. Kopilo ne han tin lok ke ha? Kamang ahi, kamang ahi, kamang ahi. Di koson ma bang ne pu lason chinilo bo ne ke lam bag boy phak. Hegolo ko nang eh. Methang nang piso ke dorde tik lo nang pipo. Kalang ke kalang lo. Dorde tik nang piso ane chiklem ra chiklem ra no. Eko disoi. Neke kedam lo neke ha. Habe phuru chutuk deng kedam lo neke. Pilo son bang han pudun tap tap re ning ha. Duh, tiru gue yang satu jo na.